na ndo mutegereri bwiri ng'anario monene korwa Sendisi TV ndine no mogoko monene bukwarigania ase mambie erinde tusanga monaye ariyesang'eire agotwarigania soburutu buri bwaye bwa kare na kare na tutaraya koraya iga tiga ngotuburio monene ikikurugura kwana monaintu buna aruchire biya Nyasaye tata naende gwetera siriterio motoritu Yesu Kristo twakwariganirie ike kuruguru kwana gweterese kebekero kerekereu irikera motegereri ore Sendisi TV amanganaya amukune na akune no mukwani tuyarigani gwekia suburutu koreke twasaba gwetera siriteria Kristo Yesu motoria amen omwancho motegereri okwegera weitu gweritu koria rero gukurwa sigetabu kia Baiberani 3 ikabungo kia keri tangani oike kabungo kia gatano na limo ne ngane nene togojikwegera igoro ya Yesu Kristo puno motomwa na endo mukwani wokorangeri weitu egetabu kia Baiberani omori kino musombo Nyasaye Paulo nere keragu kwanira abantu bakorukwa Baiberania ko batebi ng'a morengereri Yesu Kristo abaminto bari tugusanga ase okorangeri gukukwa iguru tomorengererie Yesu Kristo ngieko era tokomorengereria ototebiere igare au mwegenwa ase nyomba ya Nyasaye igaro mwegenwa buna Nyasaye tata mutumiti buna Musa arenge omwegenwa ase nyomba ya Nyasaye musombo Nyasaye ototebiga Yesu no mwagachi mereme obwagachi neriri no korose nyomba korunse oyibeka magena osamataforio ikini bakeikarana igo eikeigoro abantu bamenye obugima bwao no bwane oyo obutungete Kristo Yesu nageka musombo Nyasaye agatanga Yesu no mwagachi bwagachi te nyomba ya Nyasaye ne nyomba ya Nyasaye naye amona inche igaro mwegenwa buna omwagachi bwe nyomba yo monene Nyasaye omagote atubeka maisaito asare na buna Musa arengenero mwegenwa ase nyomba ya Nyasaye ekero musombo yago tukwanira asiringaniri nga tobeke birengereri bita asare omanya gotebi Yesu yo no mutumwa meremo yo mutumwa ninki no koiro butumwa bona bari 12 bachoretwe no mutori tu Yesu Kristo akabatuma barari iguru yo gutore kokonene Nyasaye atoroseirwe teraso mutori tu Yesu Kristo na tata Nyasaye igatumete Yesu Kristo kuruguru ache asamangana kubwatia nambe yemo tomorore Nyasaye gwetera asari ngake yemo omusombo Nyasaye kuruko Filipo akaburia Yesu karama tebetie tumoichana asichinkoro cheino mwegene Nyasaye naende munyegene ase nyumba ya tata ni no menyo bonge nkogenda ndi kubarose rinyeti yarenge bo nangana ari kubatebya ono Filipo akamuburi tworoki agateba nabeira amonaine Thomas akamuburi nabeira amonaine matukayo onsi ikomogote nga mwana kondora omuntu ondorire nche ororire tata ase ncherende nga elio abantu bamumanye tata Nyasaye ngere ningo igo yabetereti Nyasaye amutume Yesu Kristo acha sense n'abantu bakorigereria Kristo Yesu parore ekitata Nyasaye kokorigereria sigetabu ekeiga kekoruko Yohana enchiri 14 na endorigerie kabungo kiaye ye kabungo kiaye kianda okobori okogokorwa ze Philip agota tebi tworo kitata na Yesu matebia
omonto ondorire inche ororire tata na ekero tokobeka amaisa aito ase Kristo Yesu igo tokora Nyasaye tata bwa obwanchani twamora oyo ore nokobua kora okonene oyo otongete igoro na ense naende obwate omoroberi omuya otoganiretie amaya. Yesu omane nyene ekero achete ase ense eye iga ase egetabu kia Yohana 12 ekemo gokia gochakere 40 gotira yagokwana amang'ana agotworokia eki tata are oteba ase ekemo gokia 40 Yohana 12 na ekemo gokia 40 neri Yesu akarera ase eriogi rinene ogoteba ero oyo onyegenire tari inche egena egena oria oyo ontomire igekera achete ase ense eye igatagete atworoki tata tomwegene ero oyo omotomete otume ekefungo ekio ogende ekebungo kia 45 kemo egoteba ng'a nigo nachire ase ense buna oborabu gose buna omobaso ng'eri omonto onde bwensi oyo onyegenire tabase gotara ase omosunte igekera achete ase ense igachete buna oborabu bwokorokia eki tata Nyasaye na omonto ogotara atare ase obwanchani bwa Nyasaye tata toirana ense ekemo gokia 45 ase egetabu kia Yohana 12 oteba omonto okondigereria inche tari inche akorora yakorora tata oria oyo ontomete bono omosomba oyo Nyasaye ototebiga morengereri Yesu oyo ore omotomwa naende omokwani omone tata Nyasaye akamotoma acha ase ense aorokie ense eki tata are gotokorigereria Yesu Kristo igo tokora tata Nyasaye goetera ase obogima bwaye gotokorigereria Yesu Kristo igo tokora obwanchani bwa tata Nyasaye goetera ase are twarora amabebe a tata Nyasaye goetera ase are twarora amabere a Nyasaye goetera ase are na omosomba oyo Nyasaye oteba ng'a abaminto bari togosanga ase okorangeria gwoko okonene bekanga amaisa ino ase Yesu Kristo egekora nere tata Nyasaye atomete buna omotomwa namba 2 akamoa emeremo y'obokwani emeremo y'obokwani nereri omokwani na omonto ogotena ase egati y'omonyabibe na Nyasaye orero omonyabibe ase obosi bwa Nyasaye erinde Nyasaye mwabere ebibe biaye naende onchokere omonyabibe omotebi ng'ogotoreka kwao okomenya kwao okuya obogima bwao igo botigarete koba ase omonene Nyasaye buna okomoita bagoetera ase enchera y'okwegena igo okobaruka ba omwana o Nyasaye ogosibia ogochena okobua gwokomenya na omwana oye otebere na omwagachi ndakiara omwagachi ase Abaibirania 2 gokorigereria ekemo gokia 14 goika ekemo gokia 15 na 3 igotworokereria Yesu Kristo buna are omwagachi titang'ani totararigereria agwo okorigereria ase egetabu keri gia Zaburi 33 ekemo gokia Esther na egia kianda goteba ng'a ekero ense yare gotungwa Yesu are gokwana na ebinto bionsi biakoreka goetera ase ring'ana riare korwa ase omonwa oye agatunga bionsi goetera ase ring'ana riare korwa ase omonwa oye na Yohana eyemo ekemo gokia ritang'ani gokia ekia 3 egototebi ng'a ase omochakano ndiarenge oring'ana na ering'ana aria arenge amo na Nyasaye na ering'ana aria arenge Nyasaye Nyasaye ring'ana agatunga ebinto bionsi are gotoka taiyo kende nkeno ane kamo kiare gotungwa kemo gokia 14 kia magototebia ase Yohana ye enchiri eyemo ng'a na ering'ana rikaba omobere tokarora obuya bwa Nyasaye bwa omwana oyo omomoima iga abanchwa Yesu Kristo nere ring'ana naende yare Nyasaye nere otongete naende agatunga goetera ase ring'ana riare korwa ase omonwa oye
bono omusombo yekera gotetenga tobeke ebirengereri byaita asare egekoerere n'omwagachire omwigenwa naende otobekera ase egitabu eki kia Abaibirania 2 ekebugo kiaye okorigereri kia 14, 15, 15 rimo na 15 kabere paka 15 gatatu ototebiga naki buna abana bagosanga n'abaibori babo ase chinyama n'amanyinga nabo igo Yesu agasanga amo naintwe ase amanyinga n'echinyama ngigeko akorete boigo ototeng'eye nero yarenge enchera yoka wethera ase ogosanga okoiga amanya korwania oria omobe oretete ebibe ase ense naende omochaki bwa makweri amobue erinde amanya gotwagachira obogima aba twakorete ebibe twarageretigwe ase ebibe bia makweri akare na kare twarageretigwe ase amakweri akare na kare atwagacha obuya tobe abana ba Nyasaye abanyamwando b'oburuoti bwa kare na kare kemugo gia 15 otebi ng'a ekera aroserigwe omobere oyo iga asange amo naintwe ase amanyinga n'echinyama iga are gote korwana esegi abwori omobe atosibore intwe baria twarenge abanto konya twasoire ase irima y'ebibe twabeire abasibwa b'ebibe atosibore korwororo omaodo tebi ng'a abanto agokonya n'abana ba Abraham abana ba Abraham n'abanto bonsi bagotwara okwigena kongo gwa Abraham baitabire omorobiri Nyasaye bogotoreka puno okoretwe asetere gwetera ase Yesu Kristo oyi Nyasaye arwete asanga amo naintwe ase amanyinga n'echinyama erinde togokoruko baba mama nere atotunga ase obuya amanya goto obogima bori bwa kare na kare aiga ase ogosanga oko noro omorobiri orengo Nyasaye omonene ogerete Yesu Kristo agacha ase ense ekera achete ase ense ase egitabu kia Yohana 12 ekemugo kie 25 na bitatu 25 na 2 okobori nkoro okoma Yesu akoboria agachikorigereria igoro y'obogima amatukari mutwaye n'obogima are gochigwetera obokongu bwa makweri akamanya korera ase obosu bwa Nyasaye okorera okobori ng'a tata yango okobori bono ndusia ase ense eyi egekoera ensa yarenga ase obosu bwaye nensa yendamwamu ya Nyasaye yare gochikogwera ebibe ero yokorete koba ebibe ase eng'encho yaito ebyaito byonsi byabogoretwe bikabekwa asare nendamwamu ya Nyasaye yare gochikomogwera erinde akorukoba ebibe naye amo nainche tokorukoba oboronge bwa Nyasaye tomanya koba abanyamwando b'oboruoti bwa kare na kare ase egitabu eke gia Yohana 12 yakobori ng'a iongo kobori omonene ng'a bono iongotiga ondusie esense eye ateba yaya nara yandetete nkikiamoretete naende ekemugo gia 12 ase Yohana eyo oteba ng'a igo nachete ase ense eye ngambie omogambi bwa ense eye ekina arutwe isiko egera abana ba Nyasaye banyora obogima bwa kare na kare abanchu Yesu oyo tokobeka amaisa ita asare buno omwagachi wetera ase okoiboru kwaye okomenya kwaye ogokora kwaye igatoroseretie obochenu bokogera tokonyora ribaga ase ekerogo kia Nyasaye are gotoka taiyo gotoreka gwaito nkoiyo nekera acha ase ense akwa ase eng'encho ebio biaito abwa amakweri aboka agenda igoro bono aikaransete ase okoboko gwokorio gwa tata Nyasaye nkiagokora Abaibirania 2 ekemugo kia 25 na 25 kemo aya naro omosombo Nyasaye naenda gotokwanera
gochakere 24 gotirimboka lakini tosome ekemugo kia 25 tosome na 25 kemo aya naro bono omusombo oyo iga agotukwanera Abaiberania 2 ekebungo kia 25 yegotetebiga nase igo nabwate okobua gwokoreta abanto bonsi gocha ase Nyasaye egekoera are moyo ase okobasabera ase amatuko bonsi. Omotori oto Yesu Kristo nero ogotusabera nero ogotorererera ebere na bine yagotayang'anya ekera abwete amakweri Nyasaye gamwaete emeremo y'obokwani akaba omokwani bw'omoroberio o Melekizedeki. Melekizedeki iga arenga omoruoti otabwati omochakano naende otabwati omoerio iga are korokwa omoruoti bwa oboronge naende omokwani o Nyasaye ore igoro nomonene oito Yesu Kristo ekera abwa ebibe akagenda agaikaransa ase okoboko kwa oborio gwa Tata Nyasaye. Oro okonya gogosabera aye nainche ogonsabera nekera atosabeire togoitaba ntoigotara ase omosunte togotabara ase oborabu yagota obogima bwaye oboro oborabu otokobwa kwaye twaba abana ba Nyasaye twatara ase obuya bwaye erinde tabase gosire nono oyomo ototena Musa nere iga arenga omwegeni buna omwagachi koiranerera 13 ekemugo kia 15 Musa gagokwarera Abaisiraeli akora orogendo rwaye iagotanga no monene nabaretere naende omobani onde ongabuna inche ase enchirende ng'a Musa igaro omobwekano Yesu Kristo nagekoera akoruku ng'a no omwegenwa ase enyomba ya Nyasaye nere nabatebia rionsi nabaikerani onsi Yesu Kristo buna omobani buna omotomwa buna omokwani agacha ase ense eye eria akogoraye angora amonainche atwagache ase obogima bwa kare na kare abanchwa gotokobeka amaisa ito ase Yesu Kristo yakobobora bwase tore ototari ase obwanchani bwa Nyasaye otokobwa gwokoba abana ba Nyasaye twakora ariara amaya ase obosi bwaye obobwi bwao nobwane obotigarete koba ime ya Yesu Kristo ore obong'aini bwaito ore obachenu bwaito ore chinguru chiaito ore okobwa bwaito ng'onye egento kiarenga otware gwetogeria Yesu Kristo egekanera ore bionsi ase bionsi igayo omwancho omotegereri ase rituko eria rero ekero togochikorigereria amang'ana amagari igoro ya Yesu Kristo igo nare gosorora obeke ebirengereri biao ase Yesu Kristo nakugosaba kwane gwetera sete ria Kristo Yesu omotoria. Amen. Tusabe. Nyasaye Tata twachira sore buna abana bao twakoborio twabera amache aito ne bibi aito anda tokobo gukubeka amaisa aito ase Yesu Kristo buno omochaki nomokori bogotoreka gwaito ekero torasari igo togokoruka baba bwibu nerare nakugosaba gwaito wetereseria taria Kristo Yesu omotoria aito. Amen. You come.